Oyentes, a continuacion, 100.9 hunto cu Smith Dorlas y tambe Subway ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Y awe nos ta yama bon bini na esnan responsabel pa e entregamento di e Copa Juvenil Felipe B. Tromp. Den e dianan aki tin registracion di nombernan ta tumando lugar. Nos ta yama bon bini na Francesca Heinze, kende ta di e voorzitter di e comision. Francesca, bon dia. Bon dia. Bon bini. Danki. Tambe nos tin señor Stanley Dabian hunto cu nos. Stanley, bon dia, bon bini. Bon dia, Aldrich, y danki pa e oportunidad di entrevista aki. Ex hombre di cultura. Sí, sí. Awe bo ta tur na kora, bo drenta sindicato. Sí, sí, sí. No. Bon dia, wel. Actualmente nos tin un título nobo, no? Veterano especialista den cultura. Ah, ok, Así ok. De colo, de color bira kora. Wel, bon bini den nos programa y nos ta contento di tembe cu tende cu keto bai e premio y reconocimiento Felipe B. Tromp ta activo. Francesca por conta nos un poco di eh, tocante di eh, premio of nos ta bai Stanley prome? Stanley? Sí, sí, um, um, sí. Um, cu e permiso di Francesca, um, sí, e Copa um, Felipe B. Tromp aki ta un ta un copa cu ta na honor di señor Felipe um, uh, e prome gobernador di Aruba, um, Felipe B. Tromp. Anto um, señor Felipe a nace na, na Aruba ariba 5 di oktober 1917 y a fayece ariba dia um, 12 di augustus 1995. E ta un persona hopi activo ariba tereno social y cultural y por menciona cu e tabata den diferente organisacionnan cultural manera um, Fundacion um, Centro Cultural, cu ta un fundacion um, cu tabata responsabel pa e desaroyo, desaroya e campo cultural na Aruba y cu ayudo di Fondo Hulandes Sticusa durante periodonan di 1948 pa 1991. Y ya pa 84 nos por bisa a cuminsa pasa e fondonan aki directamente pa Aruba. Señor Tromp a ocupa diferente cargo publico manera politico, minister y inspector di enseñansa. Y na 86 el a bira e prome gobernador di Aruba. Y e copa aki despues cu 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 el a baha cu el a draag over na señor Olindo Koolman. Correcto. E ora ei for di 1992 e copa aki ta Copa Juvenil Felipe B. Tromp. Felipe Benito, Benito Tromp, Tromp. su di dos nomber. Danki Stanley. Awo kende nan ta bini remarke pa haya e premio aki? Francesca? Tur mucha of hoben edad ocho te ku 21, pues nos ta kategoris'é bou di pre-hoben. Nan lo haya un wisselbeker i hoben, pues pre-hoben ta edad di ocho pa 12 aña i 13 pa 21 e ora nan ta e hoben. I esun ku ta rekonosé ku pues e pre-hoben of hoben ta destaká den un área di deporte, kultura òf sosial, por nominá e persona aki òf un grupo tambe por wòrdu nominá. Ok. Kiko ta eksperiencia di bosonan? Kuantu aña kaba by the way e premio aki ta wòrdu entregá? Basta. Na sigui. Sí, 2022 te awor sí. Den, den, den um, tempo di COVID, no, segun mi, ta nos a tuma un rato. Ja. Ok. Dus e premio aki tin basta tempo. Sí. Ta wòrdu. Kiko un trinti, nos bisa tri, Correcto. no, normal 33, pero ya, nos bisa un 30 aña ni. Ja. I kada aña kuanto hoben por haye? Ta un hoben so ta hayele? Un hoben ta haya e wisselbeker i un otro hoben ta haya e premio di estímulo. I desde aña pasá pues ta dos persona ta haya e wissel, un wisselbeker, diferente kategoria, i ora nan dos tambe. Dus total kuatro ta wòrdu rekonosé. Mi tin hopi tempu sin tende palabra wisselbeker ey. Sí, sí, Ke men bo ta haye pero bo no ta haye. E, e, bo ta hayele, pero si bo logra destaká tres aña tre otro, e ora bo ta keda kuné. Pero si bo no destaká tres aña tre otro, e wisselbeker ta bo ta um, entreg'é bek, bo ta keda Tur bo ta haye risibié pa un aña i bo ta despues bo ta entreg'é bek na e komishon. P'esei nos ta entregá dos kopa. Ke ta keda Sí. tòg ku un kopa di su premio. Ah, ya, ta keda ku réplika, sí. Sí, sí, ya, korekto. ya, ok. Tin ku a yega di gané tres bia? Segun mi ku si, mi ta kòrda awor ki nòmbernan. Ok, ok, wow, ta, ta interesante, si. Ok, awor aki tin hopi hóben ku ta praktiká deporte den kultura, mi no sa kuantu, pero den kua ramo bos ta mira ku tin mas aktividat i mas registrashon a tuma lugar? Tur aña e área di deporte ta destaká i ya, nos ta deseá di enkurashá esnan tambe den área di kultura i esaki ta karga diferente disiplina manera baile, músika, arte di palabra, teatro, pues kualkier forma di ekspreshon ta kai bou di kultura. E parti sosial tambe ta trabou boluntario, pero tambe tal bes, por ehèmpel nos tabata tin un prehoben ku a gana aña pasá, Ethan Geerman, e tabata e ta e úniko na Aruba ku ta biba ku e malesa króniko epidermolisis bullosa, pues e ta keda haya herida na su kuero i asina mes e ta keda praktiká su pashon ku ta futbòl. Pues kada biaha promé i despues di training e tin di mara su kurpa pa tur e heridanan i esei no ta par'é di sigui hasi lokual e ta deseá. Pues esei tambe ta un aspekto sosial ku nos ta E ta remarkabel i nos ta rekonosé e por ta un influencer pa otro muchanan pa sigui apesar di bo sirkumstansia. Kon e mele? Ethan, Ethan, Ethan E Geerman. prehoben yama Ethan Geerman. Ethan Geerman. Sí, sí. E ta un mucha ku e kurashi aki ku ta hunga futbòl ku e mele. Pa ken ta hunga? E ta hunga, si mi no ta hera e ta hunga pa Estrella. Ja, ja. Ethan Geerman, kake kon nan ta laga nos sa ariba mi WhatsApp 594 2400. Esaki ta un storia bunita di un hoben ku a bira gana e ori e premio di Felipe B. Tromp. Anto tin e otro hoben ku a ku tabata stimulá pa konsehá un otro, liderá un otro pa pa haya bon punto for skol, gui'é hoben pa hoben. Esaki tabata Angela Geerman, el a haya premio di estímulo na aña 2023. Angela ta un hoben ku e tabata hasi hopi trabou boluntario, pero den un after school program el a klik ku un otro hoben, Angela ta bai havo, e otro hoben aki ta bai ta bai SPO, i esun di SPO su cijfer no tabata ya no tabata mustra speransa di por hal su aña, su atitut tambe tabata ya bai di un kaminda no deseá. I Angela ta ta papia kuné, el a. Motive'l, Korekto. I e hóben aki a gradua entre e bèst geslaagdenan di Tremendo. NSPO. Pues yora Angela a haya e premio di stímulo komo influencer entre hóbennan. Kendenan por inskribí e hóbennan aki? Kualkier organisashon òf persona individual den komunidat. Ya, ku por ripará i tuma nota di un hóben i bosonan ta bai screen e kandidato esei ta e proseso. Sí, i tambe ku e inskripshon ku nan hasi, nos ta pidi pa nan duna kopia di korant, deskripshon di kiko nan el a destaká, pasobra e periodo tambe ta di dentro di un aña, no? Manera esun di e aña aki ta pa entre diesinku di aprel binti 24 pa diesinku di aprel binti 25. Den e periodo ei bo ta suppose di a destaká den bo ramo, sea sosial, kultural òf deporte. Korekto. Ya. Awor aki ayer nan a informá mi, ta storianan bunita di bida, nos mes tin a gana Miss Teen International i ta un hóben ku ta sufri di outismo. Sí. I ku a hasi un impakto grandi durante di e sertamen. Sigur sigur. No laga nada limitá bo. No laga e tipo di malesa, eigenlijk e tipo di malesa of obstáculonan aki of retonan aki mester purba saca e mihó di bo. Correcto. Bo, bo tin tambe e otro ku ta e kabayero ei, yu di Hans Geerman, ku tambe bira manera modelo, tambe bai varios biaha internashonal, ku tambe den e tin un diskapasitashon, pero e ta sobresalí, e ta e ta e ta Ah, sali sí? den públiko, sí. Sí. Tremendo. Ambos hóbennan, pues esun Miss Teen Universe y tambe Hans. Chandre Jan German Andre, yu sí. di Hans. Ambos a participa den programa Poder di Hubentud. Pues e ta indica tambe cu e no ta importa ki ki kico nan por tin, nan ta tuma cualkier oportunidad. Tremendo. Un oyente ta puntra trempan aki, te ki dia por registra e hobennan y con? Por registra te dia 18 di april. Pues dia diesocho ta e ultimo dia. Aki tres dia. Sí. Por bai riba e Facebook pagina di Asociacion Trabou di Hubentud na Aruba, pues por hayele e ta hoofdletter ATHA. E ta esun cu tin e logo den e background blauw scur asina, logo blanco. Pasobra tin diferente pagina, pero esun cu e hoofdletter ta esun corecto. Y riba lo haya un link den e informacion di Copa Hubenil Gobernador Felipe B. Tromp lo haya un link unda cu por registrele digital, por upload potret of un pdf documento tambe, of por email nos na info at athaaruba punt com, info at atha aruba, dos a banda di otro, punto com. Y semper por yama libremente na 582 3773. Ok. Nos ta tuma un break aki rato nos ta bek duna chance pa Stanley y tambe Francesca Dalan Teddy Smith en Dorlas. Aki rato nos ta bek. Entrevista di dia, entrega of registracion ta bay yega na su fecha limite eh, cu ta dia 18 di april. Esaki pa cu entrega di e premio Felipe B. Tromp. Esaki ta e Copa Juvenil Pa motivá i rekonosé nos hóbennan. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. I e special ku Smith and Dorlas ta perkurá pa prepará pa bo ku hopi amor. Pa nos klientenan ku ta preferá te shen por siento orgániko i liber di kafeina, tin seis tipo ku bo mester bin purba. I pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te eksótiko, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentud, aparte di e karamèl i e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den kòfi friu Na Smith and Dorlas, bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5%, di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne, i e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermerkadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center i den cafés. Pa mas informashon bishita e website matisdrinks dot com. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buskando un trabou òf bo ta ofresé oportunidatnan pa trabou, bishitá careerportalaruba.com. Aki kompania i institushonnan ku mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba.com pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Kuido di bo wowonan ta di gran importansia pa un bista optimal. P'esei konfia den e ekspertisio i eksperiensia di Optica Leslie pa un eksamen di bo wowonan unda nos por brinda bo solushon i konseho. Skohe pa un montura mas moderno siguiendo e ultimo trend of pa algo mas clasico of pa contact lens, Optica Leslie t'ey pa bo. Proteccion ta parti di cuido, p'esey na Optica Leslie nos ta ofrece diferente opcion adicional den nos coleccion di glasnan di alta calidad. Pa bo proximo control di bista, pa bo bril di bista, bo bril pa solo cu aumento y bo contact lens, tuma contacto cu Optica Leslie. Abri di djaluna pa djabierna di ocho or y mei di mainta pa seis or di atardi non-stop y djasabra di nuebe or di mainta pa seis or di atardi. Optica Leslie. Lloyd Smith Boulevard, Shei 24, na telefon 582 08 44. Continuando cu nos entrevista di dia pa awe, e tin oyente cu ta puntra la aki, ah no, nan manda mi e potret, e Facebook page di Ethan, Cares for Ethan. Ethan was born 11-11-2025. Djesun djesun, binti djesinko. I nan a bisa si nan ta kere ke ta pa RCA, anto su Estrella. Pa Estrella, Sí. korekto. Eh, ta- kon- ma ta kon bien ma bisa RCA. Por ta mi ta mucho RCA. Sí, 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 sí. Awor hende nan haya sa. Ta RCA. Ok, hopi bon. Eta kon e pregunta ta awor nos ta papia den otro ramonan Ku hóbennan por tin mas hóben ku ta sobresalí pero ku hende no ta pone atenshon na djele. Ta bon pa nos inspirá nan un rato. No se papia di kultura pero kultura ta hopi breed. A papia di baile, músika, kiko mas? Tin teatro, tin arte di palabra. Esei tambe ta ultimo mes e hóben Philip Johnson Martinez a gana e premio einan. Mi mes tabata tin honor di a wak e expresa un declama un poesia. E tabata impresionante, impresionante. Bo ta biba cune, bo ta sinti cada emocion cu el a expresa. Cua hoben esey? Philip Johnson Martinez. Philip Johnson. Si. E ta den Parlamento Juvenil tambe. Actualmente ta minister di Cultura di Parlamento Juvenil. Juvenil. E ta asina vlot. Sí. Ja, esei ta, Sí. den ki kategoria bo por eh, Esei ta nomina te hóbennan? bou- Kuantu aña? Es te ku 21 aña. Pues Oh, di te 8 ku pa 21. 21 aña. Sí. I ja, e orenan, ja, esaki ta un ehèmpel di kultura. E Ja. por ta baile, e por ta músika, músika tambe ta breed, kanto, e por ta un instrument individual. Pero e te hasta por ta tambe e journey relashoná kuné. E no nesesariamente mester ta ku el a destaká den a perform den Medaya, korekto. etcétera, No, kopa. korekto. Pero e Juist. storia tras di Sí. su esfuerso. Sí, sí, i esei ta netamente e motibu pa kual tin e Kopa Hubenil aki. Nos ta deseá di enkurashá, pone lus riba e hóbennan ku ta hasiendo un diferensia den un modo òf otro i por ta un estímulo pa nos mes ya sa komo adulto i otro hóbennan. Sí, so por ehèmpel, e por ta un hóben ku ta asina dinámiko i e ta hasi su propio formashon a base ku e ta sigui hopi kurso, e ta hasi trabou den komunidat, trabou komunitario, i e tin un disiplina, e tin un e tin un karakter ku unda ke yega tur hende ta rekonosé e bon mucha ei, e bon kabayero ei ku ta hasi kiko, ku ta hasi kuantu, ku ta yuda tur ora. Entonces esei tambe ta un manera ku si nan por yena su deskripshon. bon, e tambe por sobresalí. I e ta bira ehèmpel e hori pa otro hóbennan pasobra ku nos hóbennan tin hopi kos i tin hopi di nan ta hasi kos bon, pero solamente den e kos malo so nan ta haya mas lus i krítika i komentario. Ta p'esei ántes ku mi tabata na Departamento di Kultura ku ta tin yen di kuenti gèngnan, nos a bin ku esun di gèng di arte. Pa forma bo gèng, sin ku mucha partisipá, pero bo ta hasi arte i bo ta kompetí ku otronan pa arte. Ke men, no hasi gèng i hasi bal maldad i òf kos riba malo Hasi riba kos riba kaya. positivo, Hasi kos kreativo. positivo, kreativo, sí. Kreativo. I di kual bo mes komo persona lo krese paso lo bo ripará kiko bo por, kiko bo a hasi i kon bo a sobresalí i bo a gana un premio den loke bo a partisipá ei. Ya, ya, bon, bon, tremendo. Wel, e hobennan ta, pa mi ta, den deporte, por ehempel, tin hopi ramo ku um, hobennan por sobresalir, pero no ta tur ora coachnan of mayornan ta, pues a tuma nota i ta papia den e team i ban nombra tal uh, persona. Si un hende ke haya mas informacion, nan por yama na telefon, pasobra no ta tur hende tin Facebook tampoco. Correcto, sí. Sí, nan por yama na 582 3773. 582 3773. Ok. I nan nos por duna nan kualkier informashon ku ta deseá. Nos por tin hasta sinta ku nan tambe i guia nan dor di e proseso. Ta poko dia falta si, dia Sí. 18. Tin un formulario despues ku nan por yena online anto. Sí, Sí, sí. korekto, sí. Ki Sí. dia ta entregá e premio? E premio ta wòrdu entregá durante e selebrashon protokolario di Dia di Rei. Gobernador mes ta pasa e wisselbeker na e ganador. Ok, Dia di Rei ta dia? Dia 27 di aprel. Aprel, ta 30 di aprel mas? No, ta 30 di No, aprel no. mas. Se ta antes. Se ta ta Ok, ok. Reina, Reina Beatriz. Ok. E ganadornan lo wòrdu informá promé ku e fecha aki sí. Pa asina nan tambe por prepará i pa por tei na e e evento. Ok. Kopa Felipe B. Tromp, esaki ta e kopa ku ta wòrdu entregá pa rekonosé hóbennan i tin un premio di dos ku ta un premio Di Estímulo. estímulo. di Korekto, estímulo. sí. Ok. Mi ta deseá di enkurashá vooral esnan den e área sosial, pasobra ku hopi biaha Mi mes ta wak kon hóbennan ta hasi trabou boluntario òf kon nan ta yuda pidí òf no pidí. Nan ta, kon ta bisa, asina bon bezig, pero mi ta wòrdu bisa tambe hopi biaha, pero Francesca, nos no ta hasiel pa e plaka, nos no ta hasiel Pa pa e premio. e sí, Sino pa pa e obra di premio karidat. òf nos no ta hasiel tampoko pa E fama, nos a hasiel pa locual e ta, e obra di caridad. Pero esaki ta e oportunidad pa pone luz riba e acto humilde aki cu por inspira un otro persona pa e tambe participa den e bunita obra di caridad akinan. Esaki ta boluntarionan ku tambe por wòrdu rekonosí. Korekto, tin un grupo grandi di hóben ta hasiendo trabou boluntario. Ta bèrdat, mi ta papia ku algun di e hóbennan, bo sa, anto mi ta den algun aktividat ku nos ta envolví, anto mi ta wak riba nan kara ora un hóben ta partisipá komo boluntario, foral e hóbennan di awendia, nan tin un Inosensia i spontaniedat i e voluntat. Nan no ta hasié, manera Francesca ta bisa, nan no ta hasié pa ningun otro interes. Nan ta eigenlijk un ehèmpel pa hende grandi awendia. Nan ta hasié pasobra nan kier yuda un otro. Nan tin amor próhimo, loke ku hende pèrdè. Exacto, exacto. E humanidad Awor tin amor, awor tin amor propio. Pa, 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 pa poder. Pa, Sí, sí, I tin no. un tin un ya un grupo ku ta enfoká i ta forma di muchanan te ku hoben edat mas grandi, hoben adulto, pa ku esaki ku ta scouting. E moveshon di scouting ta enfoká riba e formashon di vooral e e E parti aki di trabou boluntario, kortesia, e rèspèt, e samenwerking, esaki ta lokual scouting ta karga. Eksplorá, sobrevivensia, manera ku nan a bisa, no solamente mara kònòpi so, e tin hopi kos ku ta hasi un mucha pa ta lider. Ya. Poko di mi ta ta na museo arkeológiko, m'a topa ku grupo di scouting ta drentando paden, ku tur e muchanan tremendo, asina aktivo nan ta. Sí, M'a nan topa tin. ku e lidernan ku ta hiba e muchanan, Annelien Diaz, su ruman muhé. Natalie y otronan nan ta entre otro e lidernan. Tin otro hopi grupo scout mas tambe. Sí, nan ta carga mas o menos un 4 shen pa 5 shen mucha hoben completo. Ta bon cu e p'esey mes nos tin boluntarionan di calidad awendia di hobennan pasobra nan a haya e base na scouting. Sí, sí. Manera na Rotary, e fiesta rotario, ta scouting tabata e boluntarionan entre otro cu a yuda na e actividad. Ja, ja. Hende awendia a nos tur, eh, humanidad ta bai atras riba e aspecto ei di contribuí. Pa cos, hende ta hasi cos pa cos awendia. E hobennan ta duna hende les. E cos mas grandi cu tin ta e amor di entrega. Esei ta felicidad di berdad. Sí, sí, pasobra tin otro grupo di hobennan cu nan kier Yega na plaka lihé, nan ke hasi kiko, nan no ke traha, nan no ke hasi nada. Ah, bo tin esei tambe, si. Sí, sí. Ja, bon. Anto dor esei esaki nan ta E balans. E, e balans i, i trese bon ehèmpel dilanti. Sí, i e ta desaroyá tambe lokual ta ègt berdaderamente libertat. Bo ta liber, bo no ta mará na nada, bo por djis duna amor. Ja. Sí. I den e kaso aki nos ta spera ku nan tambe por haña un rekonosimiento un dia dor di boso. Wèl, Francesca i tambe Stanley, algo mas promé nos sera? No, esei ta, esei ta tur. Sí. Esei ta. Animá nan registrá Sí. un bia mas, bai online, Facebook page. Di ATHA, A-T-H-A, òf via info at athaaruba punt com, info at A-T-H-A Aruba dos A pegá ku otro punto com òf yama libremente na 582 3773. Ok. Copa Juvenil Felipe B. Tromp su entrega lo tuma lugar dia djes E dia 27, dia di rei, si, si. Anto ultimo dia ta dia 18 pa 18, registra. si. Ok. Ke men nominá bo kandidato. Ok. Sea ta den ramo di cultura. Cultura, social of deporte. Deporte. Tabata señor Stanley Dabian y tambe Francesca Heinze di e comision Copa Felipe B. Tromp hunto cu nos awe den entrevista di dia.